Cleopatra dress. Light green ang color. Light green, Cleopatra. Pocket both sides. Small med, code Cleopatra. Walang bewang ah. Code Cleopatra 150. Ma'am Claire, Beltran, yours na. Next mga mami, Sandy Ganak. Ito simple lang. Color green, nakaborda yung flower. May bewang, double lining po. Pero very simple lang. Very simple. Size medium 28. Code simple, 100 pesos. Medium 28, simple 100 pesos. Paula. Oh, yours naman, Paula. Ma'am Paula. Pao, yours na yan. Nako mga mami, ito originally nasa mannequin ko to. This one, originally nasa mannequin ko, super nice. May eyelet details to. Ang ganda nito, ate. Super duper nice. To size large to. Mga madam, size large po. Look at the details. Ito talaga yung nasa mannequin ko, mga mami. Tinanggal ko lang. Size large, code maganda. 150 pesos. Ma'am Lou, Solaris, yours na Ma'am Lou. 1 million. Sobrang mahal. Next mga mami, this one, lahat ng size, pwede to, Cleopatra adjustable. Okay, pero bibigay ko to ng libre. Mga mami, meron siyang blue stain sa likod. Ayan. May blue stain mga mami ah. This one is Cleopatra adjustable neckline hanggang XL. Small to XL mga mami. Sayang, gawin nyo na lang pambahay. Code, eto lang siya oh. Code, sayang free mind. Sayang free mind. Lahat ng size including XL, adjustable yung neckline. Maganda. Sino daw? Maganda. Ma'am Ann, Vergara, yours naman. Ganda na ito mga mami. Kaya lang may blue stain eh. Oh. Sayang naman ate. Sayang, Ma'am Shuta, ba yours na. Masusot yan sa bahay mga mami. Ayan, stain siya in color. Next mga mami, this one pang wedding, bisita ka lang. Zara Levels to. Zara Levels. This one is blue and white combination. Very sexy pag suot. May shearing siya on the side. Small semi-med. With bisita. Bisita ka lang sa wedding. 150 pesos. Small semi-med. Nako mga mami. Eto bukas ko na i-flex. Isusuot ko to bukas. Sobrang ganda nito. Para siyang cocktail dress. Pwede siyang pang formal. Maganda siya pag sinukat ko. Okay, so bukas ko na lang yan. Next mga mami, black silk dress. Silk lang. Adjustable straps. Size large. Code silk, 100 pesos. Walang bewang adjustable strap. Walang bisita. Ba't naman, ate? Small semi-med si bisita, 150 pesos. Next, mga mami, red orange. XL si red orange. Adjustable straps, mga mami. Walang bewang. Walang bewang. XL 36-38, code malaki. 100 pesos. 36-38, malaki, 100 pesos. Silk. Ma'am Kat, T, yours na po. Next, mga mami, terno. Pag wedding din, pwede to, mga mami. Checkered yung top, mga madam. White, green yung bottom, adjustable this one. Adjustable din ang straps. Malaki sa small.
Joke lang. Small semi-med. Code terno. 24-26 terno. 150 pesos. Malaki. Paula, yours na. Malaki. Maliit. Next, mga mami. Sunday dress. Color black and white. Silk fabric, mga mami. Ice silk po. Zara levels. Adjustable straps. May bewang, mga mami. May bewang. XL34. Code Zara levels. XL34. Zara levels. 150 pesos. Alay. Next, mga mami, sexy dress. This one. This one is knitted, stretch. Ba't ganun siya? Mga mami, ganun talaga siya. Hindi siya pantay, ha? Ganyan. Bakit hindi siya pantay? Sago niya yun. Bukas na rin to. Hindi ko rin alam. Next, mga mami, knitted, Julia Barreto. Julia B. Straight dress. Size medium knitted, ha. Code Julia, 100 pesos. Size medium. Cathy. Ma'am Kat, yours na. Ma'am Neri, terno, yours na po. Ma'am Neri, yours na. Julia B. Next, mga mami, maging yellow ka. This one, stretchy, yellow dress. 2 straps na adjustable. May bewang, mga ate. May bewang. Large 32 XL 34, yellow 100. Large 32 XL 34, yellow 100. Julia. Ma'am Abby, yours na. Kaman niya. Next, mga mami, size small lang to. Okay, Zara level siya in color peach. Sleeveless, mga mami, pleated. Garter po ang waist. Short dress lang to, hindi siya ganun kahaba. Small semi-med, code peach, 100 pesos. Small semi-med. Yellow, wala. 32, 34 XL. Next, mga mami, another cocktail dress. This one, Zara levels pa rin, color black. May bewang, adjustable straps. 28 to 30. 28 to 30. Code is black. Code is black. 100 pesos, 28 to 30. Peach. Ma'am Ann Gole, yours na po. Ako, mga mami, ang ganda nito. This one, very summer. Para siyang crochet dress. Crochet dress. Ayan siya. Maganda to, mga mami, beach cover up. Pag naka-swimsuit kayo. Small to large. Code summer. 100 pesos. Ma'am Elena, naka-check out ka? Kung hindi pa, bukas po pwede mag-check out. Tomorrow morning, mga mami na hindi pa nakakapag-check out, pwede po bukas. Morning po. Open ko po yung check out. Code summer. Pang-cover to, ha. Sa swimsuit. Code is summer. Ma'am Kat, yours na to. Mga mami, mahal to. Mahal siya kapag summer na. Next, boho dress. Boho. Boho. Smaking sa likod, adjustable straps. Double lining, small med, code boho, 100 pesos.
Small bed. Food is boho, 100 pesos. Making sa likod, 100 pesos.